Täna oleme jõudnud siis Kohala silla juurde ja toimetamas on siis pioneeripataljoni reservrühm. Ja käimas on siis praegu silla kaane talade paigaldamine. Ehk siis oleme jõudnud juba sinnamaani, et põhitalad ja vahetalad on paika saanud. Seejärel paneme nüüd kaanepalgid paika ja peale läheb siis veel kinnituseks laudis selleks, et saaks kenasti üle sõita. Mehed on väga kenasti jõudnud oma asjadega sinnamaale, et sujub päris hästi. Silla kandevõime peaks jääma umbes 45 tonni juurde praeguste arvutuste kohaselt ja kasutama hakkavad seda siis kohalikud põllumehed. Eelkõige selleks, et ei peaks 10 kilometrit ringi sõitma, saaksid samast oma lautade juurest põllumaadele ja metsamaadele ligi. Koostöö saigi alguse, selles mõttes oligi jutuks, et on õppused tulemas suuremad. Küsiti siin kooskõlastusi erinevate kinnistute peal paiknemiseks, siin, manöövrite läbiviimiseks ja siis tuligi jutuks, et äkki me saaksime koostöös võib-olla selle silla korda teha siin, et saame siis kaerutada, kuidas see oleks üle jõe nagu võimalik liikuda raske tehnikaga ja kuidagi see mõte hakkas arenema ja selles mõttes üllatavalt kiiresti on see asi teoks saanud, et täna siin põhimõtteliselt tegime natukene eeltööd ja praegu mõni päev nagu kõva tegemist ja paistab, et on siin juba õhtuks sild valmis, et ise olin ka väga meeldivalt üllatunud, et väga tõsiselt võeti seda asja ja väga kiiresti reageeritakse ja liigutatakse selle koha pealt.